Un simple ruido en la rueda trasera puede esconder un problema mucho más serio, y esta moto lo demostró. El cliente trajo su B52 Bombardier 200 porque escuchaba un ruido raro en la parte trasera de la moto. Lo primero que hicimos fue retirar la rueda trasera para poder revisar bien la Catalina y confirmar el problema. Efectivamente, el rodaje de la Catalina estaba inservible, totalmente destrozado y con marcas de desgaste. El problema principal fue que no tenía buje, y sin ese soporte, el rodaje no dura nada. El buje es fundamental porque mantiene el rodaje en su sitio y evita que se desgaste de manera prematura por la fuerza que ejerce la moto. Si tu moto no lo tiene, tarde o temprano el rodaje se rompe y terminas con un gasto mucho mayor. En este caso, le recomendamos al cliente que compre un nuevo rodaje de Catalina junto con su respectivo buje para que el problema no vuelva a repetirse y la moto quede lista para rodar con total seguridad.